Przemijanie. Wpatrzeć się w rzekę, w której woda i czas płyną, i uzmysłowić sobie, że wszyscy spłyniemy jak rzeka, że nasze twarze miną tak, jak mija oglądana woda. I czuć, że bezsenność to snu naszego twarz druga, co śni, że to jeszcze wciąż jawa. Poznać dogłębnie, że dzień lub lata to tylko symbol człowieczych zmagań, człowieczego czasu. I ból doznany od czasu w godzinie prawdy, jedynej godzinie, która przychodzi punktualnie, w białych koni odpoczynek miękki. A życie nasze jak rzeka bez końca, co mija trwając o ciągle innym lustrze, wciąż ta sama w przemijaniu. Przemijamy, odchodzimy, wpatrzeni w lustra wody i czasu. Pamięci Ojca. Tym, którzy już nie cierpią ze wszystkich sił i którzy w blaskach dopalających się świec wsłuchują się w rosnący szelest traw, kartkując w niemym pośpiechu dopiero co spisany testament. Tym wszystkim, patrującym się w tętent białych koni, w ogrodach młodości o świcie i słuchającym gasnących akordów muzyki, wkraczającym bez werwy w nierozjaśnione korytarze. Wszystkim tym przybliż na czas dziecięcej czułości, jedyny możliwy do spełnienia czas, dryfującą szalupę trzech czasów gramatycznych. Niech nie cierpią dłużej niż czas Twego imienia. Matce. Matko moja, którą najczęściej spotykam pobrudzoną nad garnkami w kuchni. Są takie wieczory, kiedy siwą głową oświetlasz gęstniejący mrok. Coraz więcej takich wieczorów szykujesz kolację, jak zwykle, krzątająca się z obolałymi nogami, jak zawsze w zmęczeniu pogodna i pogodzona z nim. Matko dróg jasnych i wiary w wyjście z ciemności. Totus tus ego sum. Na placu świętego Piotra, gdy zwolna opada południowy skwar, tulisz w zachwycie kędzierzawe dziecięce główki, błogosławisz sercem, co nie ima się czasu ni przestrzeni. Spragnionym dajesz siebie, ufny po granice ewangelicznego słowa. Współczesny z ciebie rybak, co żaglem miłości wypływa na mielizny ludzkich losów. Ujęcie w biblijnym kadrze. Pochylasz się ku kolejnemu dziecku, otwarte ramiona i głowę oszronioną podajesz oczekującemu tłumowi. Ojcze nasz, na białej sutannie wyrasta znienacka róża krwi. Rośnie, zakwita męczeńskim posłannictwem, osuwasz się wątpiący i nieprzejednanie ufny szepczesz. Przebacz mu, bo nie wie, co czyni. Semper Fidelis? Niewiedza. Nie wiemy już, czy wtedy pod koniec nocy w uśpionym porcie szukałaś nad wodą przeszłości i nowej czułości? Czy też morska bryza ścierała z Twego ciała pieszczoty kochanka? Pijany marynarz przetoczył się, wygrażając dziwce z dyskoteki. Po tych kilku latach nie wiem już. Jest tylko mroczny port, zacumowany we śnie. Upaść i powstać. Nie wszystko zostało zdradzone, a my wciąż uczciwi, niezakłamani. Nie wszystkich proroków osądzono, a my wciąż w bramach sądów. Nie wszystko zostało opowiedziane, ale my nadal milczący i cisi. Nie wszystko zostało pokochane,
a my wciąż na tropach miłości. Nie każdemu cień myśli na czole przed słowem prawdy. Nie każdemu przejść obok i z fałszu przebrnąć w godność. Nie każdemu upaść i podnieść się z rozpadliny niewiary i herezji. Nie każdemu rozmowa z Tobą, niepokorny dialog między tym, co już zdradzone, a tym, co jeszcze niepokochane. Nie każdemu, synowi Piotrkowi. Nie każdemu z nas spokojnie zasnąć. Nie każdemu być stróżem nocnych majątności. I nie każdemu z miną prześmiewcy znosić toasty za zdrowie chromych. To tylko życie każdemu z nas śmieje się w twarz. To tylko życie fałszywą z nami kartą gra. Nie każdemu z nas mimo pomyślnych wiatrów dobijać do wyczekiwanego brzegu. Nie każdego z nas obsypie pieszczotami kłamliwa miłość i nie każdemu z nas za pan brat spokojnie zasnąć u jej boku z czułą pogardą. To tylko zegar nieomylnie wybija godziny zdrady. To tylko zegar nie wybacza w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Coś z Koena. Nie tańcz z damą, która cię pożąda o północy na ulicach smutku. Kiepska z niej kochanka, kiepska i obłudna. Obudzisz się później w pokojach goryczy, w nienazwanym hotelu, na zbrukanej pościeli, na rogatkach jawy i snu. Zabraknie różu i jaśminu, w okna zakołocze bojaźń, a wtedy na grobie przyjaciela, tego kaskadera wyobraźni, zagramy w kości, kto pierwszy, kto drugi, a kto ostatni. Nie daj się zaszczuć, omijaj zadżumione trakty, z rozpustą nie przepijaj bruderszaftu. Nie paktuj, nie układaj się z prorokami o oczach z wosku. Mimo pożądania nie tańcz z damą na ulicach smutku. Definicja. Miłość. Posłaniec dostarczający pocztę przeznaczenia, bez względu na złowróżbny sen poprzedniej nocy. Refleksy. Ucichł wiosenny deszcz. Godzina jest rosnącym okiem. Dla siebie jesteśmy refleksem. Wzrastająca rzeka muzyki płynie w Twojej krwi. Gdy mówię ciało, odpowiadasz pieszczota. Gdy mówię ziemia, odpowiadasz to ja. Świat otwiera się niczym podwójny kwiat, nieokreślność narodzin i radość przebywania. Zmierzam skulony w Twoim zieleniejącym wnętrzu, dzień i Ty roztaczacie nade mną swoje przejrzyste ciało. Wszystko jest nieustającym narodzeniem, między brzegami żywych i umarłych, między Tobą a mną, pomiędzy ciałem a jego pieszczotą. Kiedyś, którejś godziny w promieniach największego słońca, zestarzejemy się na ulicach Manhattanu, siadając na progach czasu, owionie nas rozgoryczenie. Z ust padną słowa pogardy, z ręki wypadnie miecz i potoczy się w dół po kamiennych schodach do rzeki zapomnienia. Którejś godziny w porze największego pożądania kobiety na placu Pigiel przestaną się do nas uśmiechać i łasić. Pochylimy głowy nad lustrami wody. Z ust zetrzemy szminki podbojów. Niepogodzeni, nienasyceni, odnajdziemy w barach na rogach ulic starych przyjaciół. A nasze córki na ulicach Manhattanu i placu Pigiel przywdzieją białe welony. Zamarzymy o nowych wojarzach. Jeszcze papieros. Jeszcze papieros. Jeden, drugi. Lampka wina i łyk popołudniowej kawy i rozchulana galeria wyobraźni zaczyna dryfować w czerwcowym słońcu. Jeszcze dzień, dwa. Krótkie noce, złaknione ciała,
kilka gorączkowych, zakłopotanych słów. Biel twoich piersi rozjaśnia mrok, kokietuje świt. Jeszcze papieros, jeden, drugi. Szybki łyk porannej kawy, opuszczony galernik wyobraźni. W myślach wzdyma żagle, prostuje maszty, biel twoich piersi. Wzgórza słonecznych zatraceń, rozwidnienia na nieboskłonie niechybności. Pozostaje wówczas papieros jeden, drugi, szczęk zamykanych drzwi. Do wieczora, do jutra. Tak blisko, córce Małgosi. Gdzieś blisko, tak blisko jak drzemiące bajki na regale w otulinie snu, jest kilka nie do zapomnienia słów, pławiących się w mlecznych rzekach beztroski, ciepłych jak mamy dłoń o poranku. Byłaś, jesteś i będziesz czułym lustrem matczynej troski, w którym mewa odnajduje swoje ciepło i morze. Jesteś także czułym lustrem ojcowskiej troski, w którym słowo znajduje swój dźwięk i echo. A nad twoimi śniącymi oczkami zwisa 6 skrzących się gwiazd, a ta 7, mała, maleńka, jak którejś nocy twoja łezka, czai się za główką czupurnego szatanika Piotrusia. Posnęły już bajki, bliskie jak pluszowy miś, i twój sen pachnie różą, sadem pełnym śliw i malin, i figlami na łące z Piotrusiem. O szczepnikowi. Gdy ramionami wyciskasz wiatr z chmur, jesteś wyrzutem i płynięciem, ostrym, tnącym fale powietrza. Oszczep, jak dopalający się płomień słońca, osiada poza hałasem stadionu. Słychać tylko pierwotny dialog mistrzów, boski od zarania. Błazen. Z cyrku wygnany błazen. Pogasły światła, oklaski przebrzmiały. Tańczysz na mostach nadziei, ze łzą w oku, co ożywiła świt. Ocierasz się o przyjaźń. Opadła maska komika. Zbyteczny rekwizyt powędrował do lamusa. W którejś godzinie wędrówki trafiasz w ramiona miłości. Serce wrzuca wyższy bieg. Jesteś na brzegu, nadal ufny, nadal wątpisz, bo tak ci podpowiadały sny na jawie. Błazen z cyrku, wygnany.